Bisara. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang jawab salam saya doakan masuk surga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, karena semua sudah jawab salam, jadi saya tambah doanya. Mudah-mudahan yang ada penyakitnya cepat sembuh. Yang ada kesulitannya, kesusahannya, motereki tasianne langsungi selesai masalahna. Yang sudah tapi belum punya anak, pulang dari sini langsung hamil dan kembar tiga. Jangan begitu dulu kita jomblo, aming-aming. Yang ada utangnya, mudah-mudahan yang kasih piutang lupa menagih. Amin, amin, amin. Bismillah, walhamdulillah, wala haula wala quwata illa billah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala man la nabiyya ba'da, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudari, jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, mari kita memuji, bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Malam hari ini kita berkumpul bersama. Kayaknya barusanku ceramah takziah ini panjang begini jamaahnya. Alhamdulillah. Jadi sepanjang lorong yang jauh-jauh dan tidak lihat dengan dekat, ya, sebagai informasi, penceramahnya ini manis-manis kioranna. Malam hari ini adalah malam takziah yang pertama atas berpulangnya ke rahmatullah Bapak almarhum Aso Liwang. Berapa umurnya? 56 tahun. Mudah-mudahan doata semua, insya Allah almarhum senantiasa mendapatkan tempat yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab, Bapak Ibu, kalau orang sudah meninggal, tidak ada lagi yang diharap kiriman dari dunia kecuali doa. Kalau masih hidup, orang masih butuh dua, doa dan doe. Tapi kalau sudah meninggal, doe tidak laku lagi. Yang diharap adalah doa. Dari mana itu doa diharapkan? Dari seluruh keluarga, kerabat, dan teman. Tapi katanya kandungnya ji yang diterima doanya. Tidak boleh doakan kalau bukan anak kandungnya. Jari ngapa minjo tu mate tenaya ana'na kodong? Naelang pappala' doangangi. Na nia' tong tau 10 taummi le'ba' bunting na tena ana'na. Ada mantong juga orang tena ana'na karena tena mantongpa nale'ba' bunting. Padahal umur sudah lumayan, sudah masuk mi kelompok Gasturi, Gadis Tua Republik Indonesia. Jadi, kalau mesti anak kandung pi baru bisa berdoa, berarti tidak adil ini hadis, dan tidak mungkin ada hadis tidak adil. Maka yang dimaksud adalah anak, bukan anak kandung. Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Idza matal insan," apabila telah meninggal manusia, "Idza mata ibnu Adam," kalau meninggalmi anak cucunya Adam, "inqata'a amaluhu," maka putuslah seluruh, bukan pahalanya, Ibu. Nah, ada juga orang putusmi pahalanya, bukan pahalanya yang putus, amal. Amal itu bahasa Arab, bicara Mangkasara'na, panggaukang. Punna pahala, bahasa Arabnya ajrun. Kade' nakana Nabita, "Inqata'a ajruhu," tappu'mi pahalanya, maka begitu meninggal tidak perlu takziah. Tidak perlu mengaji. Untuk apa mengaji? Na putus pahala. Ternyata yang putus bukan pahala. Yang putus adalah amal. Apa injo nikana amal? Panggaukang. Punna matemi tau, nakkulle anjama juku'. Ka punna tu mate anjama juku', lari ngasengki. Tenamo nakkulle ngerang bentor, tenamo nakkulle a'jappa mange-mange. Apaji tena natappu' dari semua perbuatan? Illa min thalathin, kecuali tiga hal. Tiga pasal. Satu, shadaqatin jariyah, sedekah yang sifatnya jariyah, mengalir terus-terus. Jadi, bapak-bapak, ibu-ibu, punna le'baki appantama doe' ri Masjid Nurul Hasan, selama injo masigika nipake injipi, selama itu mengalir terus, seolah-olah kita memasukkan celengan setiap hari. Makanya rajin-rajinki kasi masuk uang di kotak amal. Bu, Ibu, tiap Jumat ki kasi masuk uang di kotak amal. Kasi masuk jaki di celengan setiap hari Jumat, Ibu. Ustaz, antekamma lagi pantama, na tena katte mae Jumat, tena ka bapakna. Tena anatta bura'ne. Kan bisa ji dititip, jangan cuma yang lain bisa dititip, Ibu. Di, Bu, punna lamaemi Juma' bahasa Makassar. Ka saya tidak, saya ini orang Jawa, Ashar Tamanggong. Di? Jadi bahasa Makassar ma saja. Punna lamaemi Juma' daenta. Iya. Lamaemi Juma' tanyaki dulu. Bawa jaki uang celengan, Pak. Bawa ja. Berapa ki bawa? limassa. Oh, rong tayanga, tayanga. Kannaki 10 supaya ta'500-ta. Itetta poeng almarhum, sare tongi 500, 15. Ammaka poeng almarhumah, sare tongi 500, 20-mi sa'bu. Jadi dari 5.000 jadi 20, semuanya diniatkan. Tallasa' injaki, matoanta rua sikalabini moterammi, ta'500-na. Kira-kira punna naissengi matoanta nipanynyumbangi 500, nakana mintu giggili' tongang. 500 pawaru. Tapi yang penting ikhlas. Yang penting ikhlas. Jadi setiap Jumat ki Ibu menitip uang kotak amal. Jangan dibalik. Lakemaiki, Pak, ih, lamai Juma', na'birimi wattua, biara jaki doe' cele. Woi, tero taenga-taenga nakusussungki. 200 mo erang, jai dudu intu punna 500. Ngapa nia' baine sakkangkam? Ada ibu-ibu yang begitu di sini? Kemae mempo. Dan disuruh memang memotere riolo. 500 na nasussung poeng. Ayo. Sadaqatin jariyah. Sedekah yang sifatnya jariyah. Cuma, kalau tadi ini disuruh orang menyumbang di masjid, yang kedua minta maaf, bapak-bapak, kalau ada jadi pengurus masjid, tolong, Pak. Kenapa orang malas menyumbang di masjid? Karena menyumbang di masjid banyak orang sumbangannya belum berguna. Pahalanya orang dipending. Naboliki rong, tenapa nagappai pahalana, kemae naboli? Ri banga. Napattambungi saldona celenganga ri banga. Ada tong masjid begitu, bangga dudui pengurusna punna saldo kas 150 juta, nampa WC-a rasa parrui. Untuk apa bilangan juta saldona masika nampa WC-a tena natangkasa? Biasaji nitangkasi, Ustaz, tapi iya nia' tu battu antama' parrumi sikaliji kapang siminggu kibissai. Coba, nia' mantong tu nigaji, 1.500.000 gajinu, WC saja. Coba, pasti natangkasi. 1.500.000 khusus yang WC. Dari mana? Punna banggaki, Pak, penguruska. Kalau berarti pengurusnya tidak bekerja dengan baik. Pengurus masjid yang baik adalah saldo kas. Ngapai? Ia nanai'-nai' sike'de', napasulu'mi se. Lappassangi 10 juta pengeluaran setiap bulan, setiap minggu. Pemasukan isi kotak amal Jumat yang lalu atau saldo kas 90 juta. Isi kotak amal Jumat yang lalu 5 juta. Berarti 95 mi. Pengeluaran. Satu, gaji imam untuk 1 bulan, tiga orang, masing-masing 3 juta. Apa lagi tak bangga? Kipandang enteng tu imanga punna tukana 3 juta nikana jai kamma, jari siratang 300.000. Kodong. Imam. Ada masjidnya teman, tiga imamnya. 3 juta. Jadi khusus imam 9 juta. Baru yang lucu, ustaz. Waktu satu ji imam, 3 juta juga digajikan, celengan tidak banyak. Begitu ditambah imam, pengeluaran bertambah, lebih banyak isinya kotak amal. Jadi jangki pernah main-main dengan rezeki Allah. Masjid itu punna rajin tau antama. Jadi pengeluaran imam sudah, honor tukang bersih WC 1.500.000. Jangki kasi same tau imang, kasi kana-kana imang, kau tuh seng sambeang kasangkamma ji gajia. Apa lagi? Penjaga sendal, beli AC, bayar AC. Orang supaya orang nyaman datang di masjid. Apa pi? Menyumbang masjid A di Gusung A 10 juta, menyumbang panti asuhan di Jalan B 5 juta. Jadi masigika menyumbang. Saldo kas sampai hari ini 3 juta rupiah. Coba, 95 juta saldo awal, tinggal 3 juta. Nakana pamo jama'ah, "Weh, bajiki nanrene nyumbang, karena langsung matu-matu doeka, pahala didapa." Ini saldo kas 150 juta, pengeluaran rutin 75.000. Itu kan malah taballisi jama'ah, nakana, "Lanapa inni penguruska doeka? Na te tonji doe'na." Setuju, Ibu? Ya. Kita kasih lewat dulu yang punya selingan berikut ini. Jadi, yang tidak putus kalau kita sudah meninggal, tiga. Yang pertama, sadaqatin jariyah. Sedekah yang sifatnya mengalir terus, dimanfaatkan. Pasang lampu di jalan, selama lampu itu masih menyala, selama itu pahalanya mengalir. Tappu'mi lampunna, balonna, niambaliangi, tetap masih dapat karena ia pakkaramula. Yang kedua, ilmun yuntafa'u bi, ilmu yang bermanfaat. Jadi ilmu yang bermanfaat. Kalau ilmu yang tidak bermanfaat, tidak dihitung. Yang berguna. Makanya jangan kikir mengajar orang. Teaki sekke dudu, teaki giggili dudu. Tapi tangngissenga nakke ngaji, Ustaz. Antekamma bateku ngajara angngaji. Tidak mesti bela ilmu agama. Ilmu dunia. Kiajaraki anatta pallu. Na, punna pallui taua gangang lisere' tiboang, niparere rong je'ne'na, nampa nipanaiki lisere' tiboanga. Bajiki lappo. Punna nipappadammai, la'busiki gaska 6 kilo, tena nati'no. Itu diajar. Kan banyak orang tidak tahu memasak. Nah, punna maccoki taua santang, nipadalle' naungi anrong limaya. Ka punna nipadalle' nai', bassa ngasengi rupaya kuttu. Selama injo ana'-ana' le'baka niajara' ammacco santang, napakamma injo mengalir pahala. Wih, baji'na injo nanajaraka ammakku riolo pallu ka'dettena. Bayangkan punna nisuro pale roko-roko unti, na anjo unti batua naroko lego unti, pammatenna dangnga. Jadi, ilmu yang bermanfaat, ilmu apa saja, oh, kita ajar. Yang ketiga, au waladin salihin yad'u lah. Anak soleh yang mendoakannya. Anak soleh, teai anaknya yang soleh. Jari manna poeng kamanakanna, cucunna, cikalinna, tindu'na. Punna soleh, soleha, nitarimai pa'doanganna punna napappala' doangangi tu matea. Manna tong ana' kalenna punna sala, tena nitarimai. Tassipa'na tong anjo punna manna talluja ana', mingka se're ngapele' Kurang, se're bajiki bacana, se're bajiki ampe-ampena. Weh, nyamanna. Mingka punna tuju ana', se're busa-busa, se're buronan. Siapami, Bu? Tallumi. Injo se'rea niondangi ri manggena, keroki nate'ba. Appa'. Injo se'rea anynyala kalotoroki. Lima. Siapapi? Rua. Injo ruaya laleng tarua. Ah, laniapai? Jadi, tugas kita dalam hadis ini, waladin salihin yad'u lah, anak saleh yang mendoakan orang tua, maka didiklah anaknya menjadi anak saleh. Pa'matu-matu inni ana' nasarengki Karaeng Allata'ala, Pak. Katte nunrinni mantang, apa karaeng rinni? Tau maccini sombalaki tau? Katte nunrinni ri maccini sombala dengan penduduk yang padat begini, assipa'na, karena jai jagai anatta. Orang kita-kita kodong saya tinggal kompleks, weh, sessana. Anak diurus sendiri karena semua rumah tertutup pagarnya. Nampa nasare dallekanna kallina, awas ada anjing galak. Nampa patanna balla' liri borro pena kongkonna. Kattenrinienai. Ni ana'-ana' niasseng, na'ne Santi, na'ne Ti'no, na'ne Te'ne, na'ne Tanning, na'ne Take'nang, na'ne Taja. Jadi gampang siasseng. Jai amma'na, jai manggena, dalam arti jai jagai punna gaussa. Jari didiklah anatta. Alhamdulillah, kalau ada masjid di sini, kasih masuk anatta di TPA mengaji. Ada di sini Pak Suardi, Suryadi. Supriyadi. Ustaz kai. Bajunya ini cantik, baju NU. Jari, kalau anak dididik dengan didikan agama, Pak, Ibu, insya Allah amangi nyawaya. Pasikolai anatta. Tegi tei pasikola, harus bertekad, punna nakke tammatang SMA, anakku mesti sarjana. Harus lebih tinggi dari saya. Pasikolai, punna nia' barang ri kamponga, pattaenai baranga, balukangi cincinta, bulaenta, pake ongkoso' assikola. Punna sikolai anatta, gappai jama-jamang kacara'deki, naballiangki ammotere' rante, naballiangki ammotere' bulaeng, punna kipasikola. Mingka punna teaki ambalukangi bulaenta, natena sikola anatta, nalompo, natena jama-jamanna, nalukkaki bulaenta. Nara'buki ranteta. Jadi, anak yang soleh, soleha. Itulah perlunya mendidik anak menjadi anak yang soleh. Salah satu caranya, Bapak Ibu, supaya anatta menjadi anak yang baik, jangan ki pernah berhenti mendoakan anak-anatta. Ka tentu tu matea bawang nipappala' doangang. Ibu, kipappala' doangangi anatta, nakana ka tenapa namate, Ustaz. Jari tungga-tunggala' le'bakki assambayang, Pak, Ibu, tungga-tunggala' le'bakki assambayang, angkaki limanta pala' ri Karaeng Allata'ala, salah satunya minta supaya anak-anaknya menjadi anak-anak yang soleh, soleha. Kulle nibaca doana Nabi Ibrahim, "Rabbi habli minas solihin." O Karaeng, kipa'jari kamase ana'-anakku, ana'-ana' mannaba, mannaba gio'na, mannaba ampena, mannaba kana-kananna, mannaba pikkiranna, mannaba pergaulanna. Itu namanya anak yang soleh. Salah satunya doa dari orang tua. Kipappala' doangangi. Tapi sannaki banna'na anakku, manna banna', pappala' doangangi. Tena nakkulle nisumpai anaka dengan sumpah yang tidak bagus. Edede Ustaz, iratemi ri ubung-ubungku, nipakabali-bali sidudumi, kuka'bilimi. Ka'biliki tapi bajiki bawaya. Karena pakka'bilika ma'risiji ana', mingka bawaya pagessongi aras. Jari manna larroki ri anatta, manna kika'bili anatta, katutui bawata. Kulle ka'bili anakku banna'na jari wali kota laloko. Naingassengi la'jari wali kota. Tena niassengi sarea. Ini calon ini yang ditetapkan tadi empat pasangan, tidak pernah dia waktu kecil dibayangkan karena la'jari calongi. Tidak pernah. Tapi kalau Allah menghendaki, mungkin doa-doanya orang tuanya. Jari nalarroki ri anatta, larro bawang maki. Kika'biliki sebagai pangngajara', ka'bili bawammi. Pinawangi doa, "Rabbi habli minas salihin." Begitu. Joka biasa ana'na nakalarroi, matoanna nala'busu'. Sambil nakua, "Ih, banna'na matoanna le'ba' mangge, matoa nene'na le'ba' naturukinne." Ngapa na nene'na turuki amma'na kapang? Ana'na bambala', bura'nenna nala'busu', "Ih, bapa'na le'ba' naturukinne, tena kulle niatoro'." Bagaimana mau baik? Tapi ibu-ibu ka di sini, Pak, di, ndak ada yang begitu. Adakah? Oh, sedikit ji. Tidak datang ini malam. Kan tidak mungkin datang untuk pagawali-wali sih, toh. Baik-baik semua ini. Jadi baik-baiklah. Karena anak yang baik itu dimulai dari suami istri yang baik. Mimpi anatta mau jadi orang baik, punna manggena siagang amma'na tena na'jari carammeng. Jadi carammeng lompoki, assipa'na tong anjo punna bura'ne sayang sama istri, istri sayang sama suami, deh. Habis sholat salaman, cium tangan suaminya. Saya mau tanya dulu ibu-ibu, Bu, Bu, kapan terakhir kita cium tanganna suamita? Tuna ji palappasang buagang. Sikalinna motere' sinampe' nabawa limanna bapa'na nakana, "Apa areng tunjappukko?" A'batti' manna nampa natonnu bau. Padahal, Ibu, dalam sebuah keterangan, kalau ada istri tangan suaminya, pahalanya seolah-olah mencium Hajar Aswad. Anjo punna ero' tau bawa Hajar Aswad irate ri Makkah, sessana sionjo-onjo, bae, Muhammad Rasulullah, sessana. Nisikuki ri kanang, assigenro taua, kadang-kadang kaipikangki, nionjokangki, belum tentu nibau. Pammate jaina tu ero' a'bau Hajar Aswad. Ternyata tidak perlu jauh-jauh ke Mekah. Cium tangan suaminya dengan ikhlas, pahalanya seolah-olah mencium Hajar Aswad. Apalagi punna le'leng mantontong limanna bura'neng, tawe terasa sekali Hajar Aswad. Apa ki Makkah, barang pengalaman iya. Masih ada lagi. Siapa yang menggandeng tangan istrinya? Kalau tadi ibu-ibu, ini bapak-bapak, gandeng tangan. Jadi tangan kananna bapaka, tangang kirina amma'na atau tangang kirita, Pak, tangang kanannya, bergandengan. Siapa yang menggandeng tangan istrinya, lalu jari-jarinya bersilangan, sita'le kammanne, gugurlah dosa-dosanya sampai tangannya dilepaskan. Coba. Ero punna kikasu'mang jai-jai dosata, Pak, ma, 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 limannu rong. Laki apa? Ah, ula, labusi dosaya. Ajappa riolo, Pak Ustaz. Ri jappa maki anrinni sulu ri Nori Baru, Sirenreng. Nakke mae kan nakana pila-pila dosa ya rong. Ini anunna, Pak, apa anjorenna, bunga-bunga na kontu tojeng. Ya, main-main tapi serius. Kenapa saya bicara-bicara begini? Karena kemesraan dalam rumah tangga, menurut penelitian, itu sangat mahal sesudah menikah orang 5 tahun ke atas. Weh, mahal. Wattunna turungka tulolo, weh, weh, weh. Di mana ada dia, di situ ada saya. Sitalipommi, apami. Sikalinna le'ba' bunting, sibulanji namanya bulan madu, berikutnya bulan empedu. Besere, bura'nea koro-koroang, bainea kodi sammo, bura'nea pampidokang, bainea gigili. Tekamma lassibuntulu' rumah tanggaya. Ada ibu-ibu di dekat kampungku. Jamaki kukasih tahu kampungku, nagassing maki siang juga, mosa lagi. Jangan maki. Ah, mengeluh di ustaz, bagaimana ini solusinya rumah tanggaku? Kukana ngapai, Bu? Nakana pangngu'rangingku bakukku le. Tena sikali kusa'ring pammajikinna bapa'na Yaco ri nakke. Tena sikali intu mae nale'ba' tong nia' matu-matunna ri nakke. Kukana, "Pirang taung maki le'ba' bunting?" Nakana, "14 taung." 14 taung tena sikali pammajikinna. Tena sikali matu-matu. Hebat. Berarti ibu termasuk orang yang super sabar. 4 taung na tena le'ba' nia' matu-matu bura'nenna ria. Bukanna bura'ne apa? Nakana, "Apa kammaya injo?" Jari kukuta'nangi, "Bu, siapami anatta?" Nakana, "Lima." Kuni anu jai matu-matunna. Ibu, anjo limaya te matu-matu injo. Anu battu kemae, anu battu ri hempong a'lumpa anjo limaya. Inai saba' nania' anjo limaya, nakana bapa'. Berarti ternyata kekurangannya itu perempuan tidak pandai berterima kasih. Pokokna 1500 pammajikinna bura'nenna ri ia, se'reji kasalanna gaukang, nakaluppa 1500. Ia mami injo se'rea nau'rangi. Nampa manna napauji. Lantang itu pangngu'ranginna. Ri 3 taung allaloaji namelanggar, pelanggaranna sedikit tonji. Selingkuh. Ya, beda tipis ji. Selingkuh. Tapi tobatmi tena. Kuboko cuma janji tidak. Ah. 5 tahun kemudian, sedeki. Iya mesti namun tea mako. Siang ko yanti. Nau'rangi mesti nale'bamo toba-toba. Iya. Iya mami iya na besere-besere, iya seme patungkulu ri panyingkulu kanampa nakana, "Ku menangis." Membayangkan. Ya Allah. Ayo. Jadi, didik anaknya pertama supaya anak kita jadi anak yang soleh, doa. Selalu. Yang kedua, penting, janganki kasih makan anatta makanan yang tidak halal. Mannaki passikola anatta ri minang ka'jalaka. Kipasikola anatta ri sekolah yang paling elit. hallalaki pantamaki ri battanna. Buntulu'. Jadi, jangki kasi makangi anatta duit yang tidak halal. Pauangi bapakna dari hati ke hati, Pak. Aya, punna kingai anatta, teaki kodong erangi mae ri balla' anu tenaya na matu-matu, anu tenaya na hallala'. Bu, bisa jadi begitu, Ibu? Bisa? Nah, kalau sudah janji begitu baru melanggar, puru-puru singkulukki. Kasih tahu suamita, Pak, jangan bawa ke rumah yang sumbernya tidak halal. Kasih tahu, saya tidak mau ada benda haram bawa masuk ke rumah. Didukung. Battu taua, "Oi, deng anu, ngapai? Anatta anjo baba balurki, ngapai? Niba'ji, ngapa nakkulle? Ih, ngapa nappakamma? Siapa sandala nalle?" Nakana, "Se're kan lappassangi, ngapa natena nalle antong indi'na?" Bahaya. Napacini', napassangi, ba'ji naung, ngapa nase'reja nalle, na andi'na anrinni rua. Jangan dukung berbuat maksiat atau kejahatan. Ibu-ibu dan bapak-bapak, jadi tiga ini dijaga. Sadakah jariah, ilmu yang bermanfaat, dan anak soleh. Jaga supaya dia berdoa. Karena kalau masuk lagi di kubur, ngeri. Saya itu kalau masuk mengantar ke kuburan, tidak banyak bicara. Kujanjang-janjang injo mae pakkuburang. Le'ba' tonji ngantara di kubur anne tauan. Jadi kalau pigi mengantar di kubur, jangki banyak bercanda. Nia' tong biasa namanya kubur ka jaina kare-karenanna. Najanjang rong arenna taua, Nursia. Nampa, "Sia, sia, sia, sia." Taunna. Nakioki pole Nursia. Manakah Ibu Nursia ini? Tidak datang. Bukan bercanda, mengantar jenazah. Ah, saya punna tu mate, nikana mange ngapa ri kuburuka? Angngantara tu mate. Punna bunting apa arenna? Mange angngerang. Ya, kalau di bahasa Indonesia kan ini tidak bisa nyambung. Makanya harus bahasa Maccini Sombala supaya paham orang. Itu mi kapang na banyak ugal-ugalan di jalan karena bahasa Indonesia tidak nyambung. Ya. Punna tu mate mange niantara. Punna bunting mange nierang. Nah, apa bedanya niantara siagang nierang? Punna niantara, ri dallekang injo nu niantaraka. Punna nierang, ri bokoi. Ka ia nierang. Anne kucini' kamma-kamma anne, manna tu mate, naerangji. Ri boko dulu injo kale-kale ambulanska, anjo paeranna ri dallekang. Jari anne ambulanska sengke, kua ngapa sengke? Nakana, "Kira injo katte niorong ri batu-batu." Kate sopir anjoreng nampa nipamotorka. Nampa bendera merah putih pole naerang. Nampa nakana, "Merdeka atau mati." Oto nyebrang, oto napeppe. Nisumpa-sumpai tu matea gara-gara pantara'na nakal di jalan. Jadi tolong anak-anakku di Turungkaya, Tuloloa, terutama anne Turungkaya. Punna maeki angngantara, antaraki teki ngerangi. Jari katte ri boko, tu matea ri dallekang, niantara'mi. Punna bunting, katte ri dallekang, paerang ngaseng rong ngerang-ngeranga, pancaya apa. Ka punna bunting ri dallekang, tena battu pancaya antama. Napila busi injo pantarang. Intu mi nanierang buntinga, ri bokoi buntinga. Jadi kalau mengantarki jenazah anak muda, jangki di depan. Janganki. Ballisiki malaeka kana-kana pasiantara tomminjo. Ero' makaji niantara ri dallekang. Kita yang diantar orang mati kalau begitu. Di belakang. Hadisnya, kalau mengantar jenazah ke kubur, jenazah di depan. Tau jappaya ri kanan. Ri bokona tu jappaya tau jarang. Ri bokona jaranga tau onta. Dulu, kalau begitu, jenazah, jalan kaki, motor, mobil. Mobil ka di belakang, motor di belakangna jenazahia. Anne ka, 1 kilo dallekanna ambulanska. Natahang memang to, "Jangko dulu, jangko dulu, orang mati." Nakana injo tu mati, nakke nilammanaki bainengku. Jadi, mari kita waspadalah, ya, kalau mengantar jenazah. Terus masuk ke kuburan. Kalau bisa, tidak boleh menginjak kuburan dengan sengaja. Perhatian, jangki injak-injak kuburan. Kata Nabi, umbarang nia' bara bebe', kita nginjak bara api sampai terasa mendidih, panas di ubun-ubun, masih lebih enak nginjak bara api seperti itu ketimbang berdiri di atas kuburannya orang. Biasa kucini' ibu-ibu, bapak-bapak, ka tena nammenteng, ammempo mantongi ri mesanna. Ri mesanna tau matea ammempo, accari-carita naciniki taua nikkalipong. Nitegur page, "Bunda, bunda, kubur antu kempoe," nakana, "Kuburu'na dentino, tena lagi tallasa' tena kumallina." Ka teai borro-borroang anne, Bunda. Parenta agama, janganki injak kuburan, kecuali Emberaki kuburu antama, pastimi naonjoki, masa nallumpa-lumpaki. Mattemi tu matea. Jadi, itu namanya darurat. Kalau kita jangan maki. Makanya kalau susah mencari kuburan di ini, maka lebih berdiri, jangan maki banyak, terlalu banyak masuk. Apalagi diantarmi jenazahia, nipakalipong. Pak, ngeri itu. Ciniki nipanaung ri kalipong, ri almarhum. Hari karena lalu maki subangngi. Selasa, pada Selasa kapang tanya tarabanne loa. Wattunna nipasoso almarhum naung ri kuburuka. Apa naerang? Handphone? Tada. Orloji, cincing, dompe', SIM, STNK. Kale-kale taua. Jari ibu-ibu, bapak-bapak, punna nia' cincinta, tena antu nanakiarengi mae ri kuburuka. Ka nia' tong biasa tau cincinna, weh, kausu' karemenna pontona sijaia, balukangi pontota nampa naiki ri Makka umroh atau haji. Pa'matu-matu, balukangi bulaenta nampa ambaungki masigi, nyumbangki pesantren. Daripada kiboliki bulaenta ri balla', tambung nabodong urutta, maruntang baji' tannangi. Nakitahangi bura'nenta baine punna le'ba' maki mate? Ndak bisa. Bu, Bu, kalau duluangki meninggal, boleh tidak suamita kawin lagi? Talangngeri injo bapak-bapaka? Bapak-bapak, kalau duluangki meninggal, boleh tidak istrita menikah lagi kalau ada yang lamarki? Boleh. Boleh, ndak bisa dilarang. Yang penting lappasaki nikana masa iddah, masa menunggu. Kalau istri na meninggal suaminya, masa iddahnya 4 bulan 10 hari kalau meninggal suami. Kalau suamina meninggal istrinya, masa iddahnya 4 menit 10 detik. Ka saya tidak ada masa iddah, banyak juga kusare bagi apa mani. Tau moterang bainenna, batena ngarru' bura'nenna, nasayang bainenna, we, kambang mae matanna ri pangngarruka. Mae ri kuburuka nilema-lema karena olingi. 20 allo moteranna bainenna, a'nikkai. Cuma kucini' tenamo memang nakkambang matanna. Jari nakana ibu-ibuka, "Pak, tetterettang tu bunting, na tenapa na'mara kuburu'na ibu." Nakana, "Apa la'mara punna bosi-bosi terus?" Tettereng na bosi ka simingguji. Tapi tettere dulu tongki, masa 20 allo moteranna Ibu Aji nakikawing mo Pak Ji. Tunggu-tunggu sami dulu 1-2 tahun. Nakana Ajia, "Oe, bainengku 20 allo bunting, apa nupusing kamma? Jo boske ba'leang attalasenji bainenna nabunting moe." Iamonjo mae pusingi. Tanya, ia to boska. Kira wala'na boska. Jadi, bisa dilarang dan itu cocok, boleh menurut agama. Daripada perzinahan marak di mana-mana. Ayo, Bapak Ibu, begitu kita meninggal, tidak ada yang dibawa masuk kubur. Tidak ada. Karena itu, kalau mauki selamat, Pak, punna eroki salama', Ibu, satu, bajiki ibadaya. Bajiki ibadata. Antu mae mala-malasaka sambayang, rajin sambayang. Yang masih bolong-bolong sholatnya, mulai maki sholat. Akkulle ja rong tena kusambayang, Ustaz? Akkulleji, yang penting punna battu malaikat maut ri balla' langngalle nyawata, pauangi, karena jangki dulu ambil ka belum pas sambayang. Kalau bisa ji kitahang malaikat maut, tea maki sambayangi. Itulah sebabnya kata Nabi, laku mau makan apa yang kita suka, minum apa yang kita selera, tapi ingat, fa innaka lamayyitun. Kita semua akan Nampa punna tattonramo taua kaku tena sikalimo. Nakke injo punna mae timporong tu mate, saya usahakan masuk ke dalam, Pak. Battu antama', kusungkei rupanna, kujanjiang baji'-bajiki nampa kukana, "Oh, Karaeng, tena sikalimo apa-apa punna mate tau, tenamo tu gammara'." Jo saringa ka'ba bulu sumi'na tolle. Cahaya tidak ada. Nigio', nigossing, nigessong, niapa, tenamo reaksi. Nijamai rupanna takkida. Iya, ka punna jamai rupanna takkida, lari maki. Ngapa nu lari? Kido kanjeng itu matea. Subhanallah. Nije'neki mate, ndak ada reaksi. Nibembengi mae ri kuburuka hanya orang menangis. Dalam sebuah hadis, ketika jenazah akan dibawa ke kuburan, irate ri ambulanska, irate ri bulekanga, ri lembaranga, dia berteriak, "Qaddimuni, qaddimuni, qaddimuni." Eh, ambulans, karoi jappaya. Gas. Ero' duduma' battu ri kuburuka. Menunggu nikmat di kubur. Punna pasambayang. Mingka punna hallala hallolo bujuru' tappampa namba ngaseng. Di atas ambulan, di atas usungan, bulekang, rohnya juga berteriak, "Pak supir, fa aina tadhhabun? Fa aina?" Lanierangkea' mae kodong, jangan bawa saya ke kubur, poteranga ri ballakku, nigimpea punna battua ri kubur. Nidampuluka ri kuburka, bawa saya pulang. Itu teriakan mayat jenazah. Cuma, tena kakade dilanggere' jai tu mate tu'guru. Katte ballasa' mae, mattui. Baji'na tena dilangngereki, tapi semua makhluk hidup yang lain selain jin dan manusia itu dengar. Coba maki, Pak, punna nia' tu moterang, tattonrang injipi, perhatikan binatang yang ada di sekitar. Sikedi-sikedi ta'bangkai, sikedi-sikedi jongaraki. Kenapa? Dia dengar teriakan roh. Rohnya itu teriak. Punna nia' tu battu antama, nampa antama nammempo pala doangang Al-Fatihah, nampa nasungke sannangi innalillahi wa inna ilaihi raji'un, nakana nyawaya, "Terima kasih, terima kasih doata." Tapi punna nia' tu mae timporong nampa antama nappitoto. Bayangkan punna nampa paccappa'na lapanganga. Apa tu nia' ambulans nia' mo tu matea anri. Langsung ri naruppangi antama tu matea. Batena mua-muana, batena sulu je'ne' matanna. Karuppa kabali-bali partisipasi. Ngarru nampa sulu je'ne' matanna. Batena carita, "Wih, kodong ri subangi le'ba' pada kusi-SMS angngapa namate kamma." Punna ri subangi kisi-SMS namate nelo, jangngaki kaget, biasa. Itu pakaballa-balla punna silolong tadudu mate. Carita tu matea, ka biasa njo, iami njo bisi-bisi njo paling sering. Garring apa nih? Biasa. Garring apa? Kena biasa. Apa dia garring biasa? Ngape? Busa-busa. Jamaki. Kalau orang sudah meninggal, tutup aibnya. Ndak boleh dicerita. Itulah sebabnya dalam syariat Islam, afdolnya paling dekat. Kenapa? Banra, sarakatiang, aib yang ditemukan kalau keluarga dekat. Kalaupun orang luar, harus terlatih bahwa dia tidak cerita kejelekan orang yang dimandikan. Kan punna nije'ne' tau bisa muncul aib. Wih, salloku je'ne' tu mate nammaku muntulu' tu dije'ne' ngape? Rassi tatto dongko'na. Awalna kukana alipa. Jangan maki, tidak boleh dicerita aibnya orang. Kalau ada kekurangan yang kita dapati ketika jenazah dimandikan, mayit dimandikan, tutup cerita rapat-rapat. Anu baji' cerita. Ngape, weh, nampangku je'ne' tau baji'na tangkasa'na, tattongkoki pintua, tena kotorang assulu'. Ngape? Karena tau tangkasa', natangkasi memang sebelum meninggal. Nampa lu'mu'na limanna wattunna niangka', ta'dopeki naung. Ceritalah yang baik-baik begitu. Jangki yang jelek-jelek. Dimandi, masuk kubur, kemudian pulang orang. Punna motere' maki semua pengantar, Pak. Ibu, kale-kale maki. Ndak ada orang. Jadi siap-siaplah dikubur. Dan dikubur kalau kita diperiksa, ndak ada ampun. Karena malaikat itu tiga kekuranganna. Tidak bisa disogok, tidak bisa digertak, tidak bisa tongi dinyonyo. Tena kulle malaika dame maki, peace. Tena. Kusare maki injo tanaku ri maccini' sombala. Nakana malaika, "Kala kuapai tanaya?" Tena tu nakkulle garatta punna sarring batenu kunjoki pala bangkena, nakana tau lakurappasa ulunna. Ndak bisa, ndak bisa digertak, ndak bisa diancam, ndak bisa disogok, ndak bisa dinyonyo. Semua, dan tidak ada satu pun yang lolos. Saya pernah baca satu buku, saya tidak tahu ini nyata atau fiktif, tapi kalau udah jadi renungan, ini penutup ceramah. Kalau jadi renungan, jadi anyang kalupepeang. Apa itu dibilang kalumanynyang? Ya, punna la'busi kalumanynyangna, pepena mami mantang. Orang kaya raya. Sebelum meninggal, dia panggil anaknya, semua anaknya. Nakana, "Labu, siapa tahu saya meninggal." "Ih, jangan bicara begitu, Tetta. Panjang umurta, insya Allah." "Tidak, siapa tahu meninggal. Saya mau bagi harta. Hartaku seperdua saya bagi rata kepada anakku bersaudara. Yang seperduanya lagi, yang mau menemani saya empat." "Ih, jangan begitu, Tetta. Bagaimana caranya?" "Nanti kita bikin kuburan besar, lubang di bawah tanah, ruangan bawah tanah. Saya di bawah tanah itu ada lubang kuburan kecil, di bawah ada situ. Sampingnya ada AC, ada lubang udara, makanan siap untuk 40 malam. Bagaimana? Adakah yang setuju? Kalau ada, dia ambil seperdua, seperduanya bagi rata lagi." Sijanjiangi anakna. "Bagaimana?" "Jammako, yang penting setengah di notaris, di depan notaris." Singkat cerita, mate tojengi. Sijanjiang-janjiammi anaka, jari. Nakana, "Nah, ikatte lagi anakna tero angngagangi." Sudah dikubur. Sebelum sampai di kuburan, karena anjo kuburan dia sudah siapkan luas di bawah, nanipanaungi ri kalibong, nia' tau battu lari mosa-mosa, basa bajunna, songo', yang meninggal yang ada tulisannya ini di koran. Iya, siapa mau menemani 40 hari dapat seperdua harta? Iya, saya bersedia. "Ih, ngapa nu bersedia?" Nakana, "Manna tallasaka tenaya matu-matu, bajikang anakku baji' tannang. Saya ini pabaluk kayu, apa, papangkuluk kayu." Jari, tanda tangan di depan notaris, 40 hari yang akan datang diserahkan seperdua harta. Ditambungmi pole lapung tau kalumanynyang ri kalibong kecilka di bawah tanah, lalu sang papangkuluk kayunne ammempumi niparekang balla'-balla' irawa, AC dengan makanan persiapan 40 hari. Selesai ditutup dari atas, pulang pengantar, tidak lama kemudian nia'mo sa'rang gallu. Tutut, tutut, tutut. Barang iami nikana malaeka anne, das. Tutut tamai. Nia' tojenni malaeka. Begitu datang malaeka, namae ri kuburuka, assaili mae ri kairi. Injo rong najanjang anne papangkuluka. "Ngapa nunia'?" Nakana, "Nisuroja' katte jaga, iantu mate tena nakke." Oh, motereki malaeka. Nakana, "Alhamdulillah, aman." Ammuko, battumi seng. Iami seng. Assaile. "Apa jama-jamannu ri lino?" Nakana, "Papangkulu' kayua." Oh, motereki. Hari ketiga, battui. Iami tenamo namae ri kuburu', ka niasseng kana ianne jari iyarommi sengkai. "Anjo pangkulu' nupakea, inai pata?" "Anu kalengku." Oh, motere'. Hari keempat, datang lagi. "Keko mae malli ri pasara Sambung Jawa." Hari kelima, "Siapa nuballiangi?" "25 sa'bu." Oh. Hari keenam, "Keko mae ngalle doe'." Anu kuboya kammanne. Hari ketujuh, sa'genna hari ke-40, tenapa nala'busu' pakkuta'nanga seputar pangkulu'. Keko mae malli, siapa nuballiangi, inai biasa nuagang ammangkulu', punna wassele' kayunnu, kemae nubalukang, siapa passawallanna, nuapai ballinna. Kana tenapa nale'ba' nikuta'nang, mingka narapi'mi wattua 40 allo, nisungkemi. Nisungkei, niae'-nae'mi. Sudah ditimbun matilah, pakumati di kuburan, naik. Di atas sudah berkumpul banyak orang. Disaksikan notaris sesuai warisan kepada orang tua. Pak, tanda tangan untuk menerima seperdua dari harta kekayaan almarhum. Ayo, silakan tanda tangan, Pak. Selamat jadi orang kaya baru. Nakana, "Saya tidak mau tanda tangan." "Ih, tanda tangan, ikatte pata." Nakana, "Tidak." Ambil, bagi kembali ke anak-anaknya. "Ih, ikatte pata, saya tidak berani melanggar wasiat bapakku. Ikatte pata, ka 42-ki agang manggeku." Nakana, "Tidak. Saya tidak rela terima itu." Kamma nakana, "Tena nakutolo." 40 allo irawa niparessa, se'reji barang-barangku, pangkulu'ji. Jari punna kutarima anne maka pirang allo laniparessa, pangkulu' lagi. Na 40 anjo lagi tena pale, pakkada tena nusungke anne nikuta'nang pasti sinampe kana kiko mae ngalle pattarunganna pangkulu'. Kanapa pangkulu'na tenapa napinda ke bab 2 tarungang? Sessana. Coba kita merenung. Mungkin ini fiktif, mungkin nyata, wallahu alam. Tapi ini peringatan. Khusus harta kita ditanya. Poli kega, poli ketto, lakemae. Battu kemae baranta, kemae kipake. Jari mari-mari maki gi'gili, ammari tommaki angngoa. Mari maki gi'gili, mari tommaki angngoa, karena harta yang dibawa masuk ke hari kemudian, harta yang ditinggal di dunia, kalau tidak jelas sumber dan pemanfaatannya, akan berhadapan dengan pengadilan Allah, Qadhi Rabbul Jalil, yang tidak ada lagi bisa menghindar sedikit pun. Dasi-dasi apa niaka kurampe ri dallekang mala'biritta ngaseng, nia' ja matu-matunna. Kalau ada yang kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Kalau masih mauki nonton ini ceramahnya, nontongi nanti di YouTube. Ada akun YouTube namanya Bosara Channel. Ya, jangan lupa subscribe, di. Bosara itu kepanjangannya obrolan santai seputar agama. Isinya ceramah, tapi ceramahnya bukan yang suka kasih masuk orang. Bukan yang sedikit-sedikit bid'ah, bukan. Sejuk dan santun. Bosara Channel, CHANNEL. Ya, gratis itu subscriber, ya. Subscribe gratis, tidak dipungut biaya. Yang subscribe saya doakan masuk surga. Kita tutup bersama dengan doa, semoga Allah mengijabah doa-doa kita. Jadi dulu kasih keluar, Ibu, doa dulu. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربيانا صغارا. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. Sekian, والله الموفق إلى أقوم الطريق. Assalamualaikum warahmatullahi.